es el municipio cabecera de la provincia Peravia. Está situada en el valle de Peravia, a 65 kilómetros suroeste de Santo Domingo y a 5 kilómetros de la costa sur del mar Caribe. Bani es una de las ciudades más importantes de la provincia Peravia, también conocida como la capital del sur. Bani is the main city of the Peravia province. It is located in the Peravia Valley, 65 kilometers southwest of Santo Domingo and 5 kilometers from the southern coast of the Caribbean Sea. Bani is one of the most important cities in the Peravia province, and it is also known as the capital of the south. Las Dunas de Baní se localizan en la península de las Calderas. Las arenas de estas dunas tienen abundante cuarzo y feldespatos y son muy finas. El campo de dunas se extiende por toda la península en una línea recta de 15 kilómetros en sentido este-oeste. La mayor de estas dunas mide los 35 metros y tienen una flora y fauna características. Are located on Las Calderas Peninsula. The sands of these dunes have abundant quartz and feldspars and are very fine. The dune field extends across the entire peninsula in a straight line of 15 kilometers in an east-west direction. The largest of these dunes measures 35 meters and has flora and fauna characteristics. Playa Salinas está ubicada a 27 kilómetros sur de Bani, cerca de la base naval de las Calderas. Es una pequeña península frente a la bahía de las Calderas, de arena color grisáceo fina, de aguas cristalinas del mar Caribe. Se compone de dos costas, la costa este frente a la bahía y la parte oeste frente a las costas del mar Caribe. En su parte más estrecha no supera los 20 metros y en su parte más ancha apenas alcanza los 400 metros, creándose una pequeña península que forma la bahía rodeada de agua. Salinas Beach is located 27 kilometers south of Bani, near Las Calderas Naval Base. It is a small peninsula in front of Las Calderas Bay, with fine grayish sand and crystal clear waters of the Caribbean Sea. It is made up of two coasts, the east coast facing the bay, and the western part facing the coast of the Caribbean Sea. In its narrowest part, it does not exceed 20 meters, and in its widest part, it barely reaches 400 meters, creating a small peninsula that forms the bay surrounded by water. Las Salinas de Bani son unas inmensas explanadas repletas de gigantes montañas de sal. La sal se produce en terrazas, de donde se evapora el agua marina y da origen a este preciado producto. Este banco de sal es uno de los puntos de interés de la zona. The Bani salt flats are immense esplanades full of giant mountains of salt. Salt is produced on terraces, from where seawater evaporates and gives rise to this precious product.
This salt bank is one of the points of interest in the area.